Tini elaka tongthokmani sal hinwi mano. Tamoni hinkhe onek bosorni simi oro SDM office wngkha. Sobse nangkukmani treasury office, sub treasury, tini office wngwi oro tini khulokmani panda. Ang hambai rwnai tini oro inaugurate wngwi manjakha chini Honorable Minister, borom gwnang Pranjit Singha Rai, tai phai manjakha Sabhadhipati Sipahijala, borom gwnang je Supriya Das, tai borom gwnang Additional Secretary Finance, tai achukjak chini Jampuijala Block BAC Chairman, borom gwnang Birendra Kishore Debbarma, tai borom gwnang SDPO, tai o achukjak joto DCM, tai joto staff, oro achukjak jotono ani khulumung tai hamjakmung yapharo. Sub treasury tini khoroksa borok chini absence, o amchaini MLA borom gwnang Biswajit Koloi. Tini sana muchungo. O jaga office o phaiyong brum staff tai kwbangma bai sajago, oro kaisa belai khe dorkar Jampuijala sub division kisa hachal. Oro sub treasury dorkar hinwi sajakma bagwi tini sangkha sub treasury. Phiyaba tini o jaga minister achukjak, bini mokolo jephuru nukha oro sub treasury nango. Oro sub treasury dorkar hinwi bo sub treasury oro tini kwtal khulukhe oro tini udbodhon wngkha. Tini sana muchungo develop, develop wngo hwno, unnoyon wngo hwno. Phiyaba unnoyon ni meaning kha abo hai. Je jaga sub treasury sankha minister ni mokolo kalaikha, sub treasury office khulogwi rwkha. Abo kintu kok gokya. Tini o jaga aswk khe sub treasury mankha tongthokha. Chwng tini age rogo nugo. Kwbangma borok demand khaio. Kwbangma borok public wngthung, office ni staff wngthung, je kono bisoino twi dabi khaio. Phiyaba aswk dati khe chwng maya. Dati khe maya, lerwi poito chwng maya nugo. Kintu je jaga chini public ni sathe je samarokno chwng maya biro. Kintu tabuk je bortoman jara tongnai positive samni bagwi public jonogonni bagwi. Ka o positive ni salo tini kintu srai srai nukjago tini SDM o kaisa kwtal sub treasury office. Ga tini o sub treasury wngma bagwi kwbangma jara Dam bom tin mung sangla ring dam ro. Jara bebsai ni jara office staff rok bini samung khainani subida wngnai. Jara office staff ni bagwi, officer rok ni bagwi samung tangnani subida wngkha, abo public ni bagwi kaham. Public tai hwnwi nungwi aswk, ino sub treasury wngma bagwi. Suru sub treasury ya. Tini agini bai tabuk tulona khe din rat tophat development wngwi tongo. Nukjago o jaga o chwng tini oro phaiwi SDM office wngmani onek balokha. Kwtal building bwswk wngkha, loge loge kintu oro SDM office tangkha matwrwng boundary wall mano. Phiya tabuk boundary wall. Kwbangma hakheno je jaga jaga o Jampuijala sub division ni bisingo, Jampuijala block ni bisingo kwbangma samung aboni bagwi wngwi tongo. Abono kunu mungsa khaimaya khe abo develop hwnwi maya. Omo kheno tini sal, tini je sub treasury khulokjakmani joto amchaini bagwi subida wngnai, je office tongnai rok bebak PW theke any office, IS school wngthung bebak hamkrai wngkha, tai public bagwi hamkrai wngkha. Tini specially aboni ang tini chini borom gwnang minister finance ni bono belai khe tini hambaina muchungo. Do tini o jaga sub treasury office dorkar hwnkhe logi no o jaga bo kwtal khe rwma bagwi. Abo bini jodi ni positive uansukmung kwrwi hwnkhe tini omai wngkha khamu. Tini chwng borom gwnang chini minister no belai khe hambaina dorkar. Tai chini o jagani MLA Biswajit Koloi kwrwi, phiya bono belai khe hambaina dorkar. Chwng tini bono muitu ma khaio, bono tini o jaga bo chini logi kwrwi phano bono hambai ma rwo. Tini o jaga bini bo ekta obodan tongo je o jaga satri wngma bagwi. Da aswkno tini chini development samung khaitani norok joto tongnai, jotono agugwi ekloge samung khaikhe hwnwi aguk khaitani kobong narwgwi. Teisa oro phai manjaknai chini borom gwnang minister, tai Sabharapati borom gwnang tai naisa aswk jotono hambai rwui kisa kok samani oro paikha, hambai. শ্রদ্ধেয় কৃষি দেববর্মা মহোদয়, আমাদের এডিএম রিঙ্কুর রাজু এবং সিতালির সম্মানীয় ডাইরেক্টর সাহেব এবং অন্যান্য অফিসিয়াল সাংবাদিক ভাইয়েরা, সবাইকে আমি আজকের এই অনুষ্ঠানে অনেক অনেক শুভেচ্ছা অভিনন্দন জানাই এবং বিশেষ করে জম্পুজলা এলাকার সুধী নাগরিক যারা আছেন, আপনাদেরকে অভিনন্দন জানাই এবং আশা করি এই সাব ট্রেজারি এখানে স্থাপন করার যে উদ্যোগ আমাদের সরকার নিয়েছেন, এতে করে এই এলাকার মানুষের আর্থসামাজিক মান আরো উন্নয়ন হবে এবং আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর যে স্বপ্ন, এক ভারত এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, প্রধানমন্ত্রীর যে স্বপ্ন 2047 সালের মধ্যে আমাদের দেশকে বিকশিত দেশে পরিণত করা, সেটা আমরা করতে পারবো। এবং আজকে এই মহতী অনুষ্ঠানে আমাদের মধ্যে আমাদের মাননীয় মন্ত্রী মহোদয় আছেন, উনি আমাদেরকে সম্বোধন করবেন সবাইকে। আমি আবারও আমার হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে এবং এই জেলাবাসীর পক্ষ থেকে আপনাদের অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই এবং আমাদের বিশ্বাস, আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়ের নেতৃত্বে আমাদের সরকার সমস্ত অংশের মানুষের জন্য যেভাবে কাজ করছেন, আমরা আমাদের ত্রিপুরাকে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করতে পারবো। আপনারা জানেন যে ধরতি আভা জনজাতীয় গ্রাম উৎকর্ষ যোজনা আমাদের প্রধানমন্ত্রীর একটা স্বপ্ন এবং আমাদের এই সিপাহীজলা জেলা প্রায় 35টা ভিসিকে সিলেকশন করা হয়েছে। তার মধ্যে জম্পুজলা ব্লকে 20টা ভিসি কন্টিনিউ প্রশাসনিক শিবির চলছে, যেখানে 100% সুনিশ্চিত করা হচ্ছে প্রত্যেকের বাড়িতে ঘরের ব্যবস্থা, আয়ুষ্মান কার্ডের ব্যবস্থা, রেশন কার্ডের ব্যবস্থা, পরেশ পাট্টার ব্যবস্থা এবং আমাদের মোদিজির যে স্বপ্ন যে প্রত্যেকটা মানুষের বাড়িতে সেই ব্যবস্থাগুলি যেন সুনিশ্চিত করা হয়, সেই বিষয়গুলি নিয়ে আমাদের প্রশাসন কাজ করছে। আমরা সমস্ত অংশের মানুষের সার্বিক কল্যাণকে সামনে রেখে এই সরকার কাজ করছে। আমি আবারও আপনাদের সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই এবং আজকে যে অনুষ্ঠান, এখানে উপস্থিত থাকার জন্য সবাইকে ধন্যবাদ। জয় হিন্দ, নমস্কার।